ɓeynata. Naa ko maayi kon to yurmi. Jama, hey. Wowla neela go yo uddutu baafal ngal ɓe hetta mo. Fatou Nielloui, ouvre la porte. Ay na maaye nder ton. Il faut ouvrir la porte, ɓe henndo ma ina ba. Awa adde avocat anndaa ko satti ɓernde ko. Jama, info sur. Fatou Nielloui no waaco ka nder sutton no wiya. Wosina Cellou Dalein ari o udditata baafal ngal. A faala yawaade autorité Guinée on. An a sikkude ko sama kala wona ne. A sikkude ka feetuɗo ne. A, o udditata baafal ngal sina Cellou. Wona ɓe duwa mo portande plainte. Mi jali yo haare. Haa ɓernde an nde fuɗɗike lan muusude, billahi wallahi. O wi'i, avocat ɓe makko ɓen ngo yari, ɓe dari ton ni, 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 ni. Avocat ɓe makko ɓe ngari, ɓe jeeji mo haa ɓe ronki, o udditata. Bonne baafal ngal naata non o korɗo, yaltina non mo nder ton. Jama, ko kamɓe ko yaay bindinimmi. Ay, lan ɗaani. Korɗo o udditata baafal ngal. Alaa ko ɓe geraani. He, ka ɓe yahanno mo hanki. Hiɓe habbi. O udditata. O kanko, si naa Cellou Dalein ari tappi baafal ngal, o udditata. O nootataako e tribunal hay gooto. Ko ɗum, no moƴƴaa ko waɗa ɗon mo ko mandat d'arrêt. O udditata. Haray jama. No Fatou Nielloui ko. O ko sinimaajo quoi. Yo ɗum hatte uddita. Na inni a bonna. O wi'i, o kanko na goɗɗo o wari. Woɓɓe habbo mo yaha na hoore makko. E habbo ma yaha. Laamu no anndi habbo mi yahane walla habbo ara. Ko ɓen aranɓe makko woni fusaabaaji maɗa ɓe yewtino baafe ɓe. Hein? Comment ça, toi, comment tu peux dire que a yahata? A yahata, aɗa bonni. Ƴanta bonna, udditi baafal ngal. Min mi on avocat ɓe jeeji haa ronki. Ɓe wowli e français, ɓe wowli e anglais. Anndi e jakko ɓe woni mo ɗaynirde. O ko yo yahu o fatto ka ambassade d'Amérique. Kere o buusay ɗo. Onon non kirɗigoy. Na mere o no waawi no wi'a communauté internationale. Ko green card marɗaa de. Wona a citoyen américain. An a kirɗi. E jaako, e woyi jaako, min bulaw. Jooɗe yen ɗon men. On jokki Fatou Nielloui haa o fokkiti kaso. On anndi ko ɓe wi'i mo? O yo men min kibaaru e ɗi nambaraaji ɗo, o jugetaake la Guinée. O ko Amérique o jugetee. Parce que himo mari kaydiiji américain. Nene an nene, piay wi masiibo. Ko ɗum jaaɓe maɗɗinma. A ɓe maɗɗinima ko wuli kat a tuttay. Ɓe maɗɗinima ko way wa faya. A tuttay ka leydi waɗa pup pup. Tawa yaata e nder reedu. Ko ɓe wi'i mo, jana mere o no feetin kinni, o anndaa ko fewndi. Ɓe wi'i mo, o so memmini problème. Wo ko citoyen américain. Wo ɓe ñaawata mo la Guinée. Ko destination États-Unis. Wo ko ton ñaawoore makko nde waɗetee. Na américain de. An e Damaro na kaydiiji gooto ma. An na passeport américain jogiɗaa. Ko green card wal lanndowal dans les mois à venir. Sa sikki américain jo ƴettay ɗo tammu yaani. Et puis wo ko américain ɓe ɓen aranta mo ka nder appartement. Jooɗo moƴƴa, jooɗo moƴƴa soofina pizza nani. A ñaamay ko ɓuri américain. Si ɓe hendike ma. Ɓe gollete golle américain. Nden, wona citoyen américain. Anndi jaa wala hakkil. Yee, no, o ko bulaw. O ko bulaw jolay. Anndi ko ɓe ndaarata kon ka filmuuji. C'est-à-dire, ce que les gens regardent en film là, Ils pensent que ça, c'est réalité. An a anndaa no woodi Américain ɓe bonduɓe sokaaɓe Afrique ɗo. An a anndaa yaade Français bonnuɓe la Guinée ɗo, soka. An a anndaa luwane. Hikka genginde, hikka. On tubaaɓe ngal ittaama ko baɓɓen ɗum. Wawlanee mo, onon wonɓe mo conseil de wiyata o yaltu nder ton. E faalaaka o fonsude baafe ɗe. Yo yaltu. O yaltata sina Sellu ari. O yaltata. O yaltata ɗo, ko ɓurɗan ɗokkirdude. Himo waaco nder ton o sina Sellu Dalen ari o busta ɗo. Ah, mi anndaa an ko on to setta e Sellu Dalen, billahi wallahi tallahi. Ay, so maaya o busta ɗo. A udditay le baafal ngal. A udditay baafal ngal, yaati yaati. A wontirta nder ton hano ɗaaɗi faalɗa. Tu vas ouvrir la porte. Uddutu. Uddutu baafal ngal. Ndiya. Ay, a faalama men hardude aduna. Partagez la vidéo, ça va faire autour. Autorité on annda. A o sali uddutude nani. O udditata o sino faala ko Charles, o sino faala ko procureur de la République on arata, ara na avocat to. O udditata. Ah, mi anndaa sa feta. Ko hannde o duwano notaade ka tribunal, o yaata. O kanko o yaata, o sina Sellu Dalen yahi, o yaata. O kanko wona ɓe duwa mo portande plainte. A udditata baafal ngal. Korɗo halkaaɗo. Ko taali o mari ɗon, siɗɗo waawi yahay uddutu baafal ngal. Inde o uddutu baafal ngal ɓe heddo. Ina. Hey, himo jooɗi ɗo, kanko no, o udditata sina Sellu ari. Awa, awa Sellu no arde. Oye, taw yennu nene, min mi alaa yedde ɗo nene goɗɗo. Regardez pourquoi vous insultez ma mère. Accee comporte ɗo. Ay na fii ɗo yiɗi o ɓuri men. Meɗen anndi koy ko jokkirɗon mo ka o yaha ka mbabba. Meɗen anndi objectif mo on. O yi'oy ka mi laafuno hanki Damaro mi watti mo e paki. O tertike fii Fatou Gnello yo. Ay no onon luttuɗi ɗin ɗa hakkil alaa. Kon komooji. Ko yimɓe birdi birdi. Jooɗee ɗon. Mais wallay mo haa ɓe hettondira. Jeejanee lan Fatou Gnello. Ay Allah waɗi on appartement ɗo nabaaɓe makko jeyi. On anndi ko o wi'i? O si ɓe bonni baafal ngal, o yaha o sokitoo ka nder duusu. Kera sikkude toon kamɓe naatta. Diwa. Appiɗa naɓi si. Mene hena bandira. Si ɗa faala ɓortoray ni darora ni ko haaju ma. Mi yi'i TikTok ma. Mi yi'i ko innoɗaa ɗa montana ndiyan kon tawi a montanaaka. Si ɗa faala ɓortor darora ni wona ka nder duusu ton. Ɗum ko haaju ma. Si ɗa faala a ndolitoto ay ko yaltata ton ko. Men nangete. On va te prendre de, a feeta. A feetinkinni. A feetinkinni, a feeta. O si ɓe bonni baafal ngal, o yaha ka nder duusu, nder ton o sokito. Si ɗa faala. Ndaaru appartement ji ɗin fof sokitoɗaa. Fuɗɗoraa wan, yaha haa tiri, ɗum ko haaju ma ton. Sa atti, si ɓe ko, ɓe bonnay ɗo baafal ngal. Sa atti kele ɓe bonni baafal ngal, men wattata. Men wattataade. Wowlanee mo yo yaltu nder ton. Sa faala, sa faala. Ka nder duusu nder ton. Si a faala, ko nder ton sokitotoɗaa. Ɓe lancay baafe ɗen. Et puis, gardiiɓe wonɓe ɗon ɓen, kala mo yiɗon no jogiti pizzaare no naatira nder ton, nangee mo. Nangee mo. A wolay tun ɓe inna, on t'a insulté. Goɗɗo wolna on goonga, tun onon goonga ka Lagine ko yenna. O yi ko woni ko ñaamude nder ton. E ino. A ñaama e ɗum, a ñaama e pizza e nga. A ñaama e pizza haa jawɗa. A ñaama e pizza haa yootoɗa. E ga'al a tuutay e pizza. Ñaamude wakkilo. Wo kanko si naa Sellu ari haa ka baafal tappi. O anndita uddita o no o mo ɗon baafal ngal. Jiwa. Ñanga def. E jaale ko ni wawɗa. E jaa ka birdi birdi ko bula bula tun. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. Cette vidéo-là doit avoir 1000 partages. Partagez la vidéo. Partagez-les. E jaa ko woyen woyen tun. Regardez, il y a plus que 3000 personnes. Partagez la vidéo, man, Jonathan, information. Il y a 1000 personnes là. Partagez la vidéo, ça va aller. Yimɓe ɓen ko yo anndintin ɓe tun partager. Partagez, on va aller, je vous donne les vraies informations. Partagez-les. Ko bimbini. Mo fini bimbi jonni on information, ko yo on partage. Allez, tapez le bouton. Tac, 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 tac. Partagez. Eh? Watu ñelo o si sello araali o busta. O bustataa ɗo. Awa, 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 wona e nder ton. Eh? Min mi ngalɗi e ogo. Min giggol ɓe wiyeteeɓe Faatu mi huli. O yaali kadi gongi, gongi no jooɗori telen Amérique to o no wiye o ko honno. Mi yejjiti ay. Wiyetengi Fatim ka ko Faatu, ɗum kay no ñande o ñande no waaco ɗo yimɓe, no faamini ben mum ko waliyu. No ara ñande o, a faamini ko kañum tun mari golle Amerika. Annda woɓɓe yoɓe taasi gollaali. Ɗum kay ñande on soƴa e jamaa o. Mi ino ɗa mi wi'ay Lagine ɗum kay no memmini ɗon no haa ko feeti. Allah sortindiran e ɓe wiyeteeɓe Faatu fiddarayni. Yep. Eppi ɓe wiyeteeɓe Faatu no fiddi. Mi anndaa si ko komo, est-ce que on no woni. Ɗum kadi ko ñande naati Facebook ko, Mariata, mari golle, mari golle, min ko batanti. Haaju hombo e ɗum? Eh, ampoule huɓɓi huɓɓa, haaju hombo e marɗo électricité? Min ronkani o e. Ñande waɗgo jam. A yara bappa makko ko Dumbuya. Non, non. Depuis quand les Fatou dans le village de Facebook là, on en a marre. On en a marre. Eh, pa, Adama, a yehi kamɓe tun fuɗɗi heɓugol golle. A ɓe alaa no, ɓe alaa golle no mari problème. Ko ɗum Allah watta ko haana. Allah watta ko haana. Mi ñabbinay on ɗo, mi suwaña on ha. Onon feetuɓe ɓen ka Facebook fof lam, mi ɗaɓɓi lekkele kese. Waɗanay on lekkele kese. Hakkunde Allah, ko buyɓe sonji men quoi. Ko ɓe wiyeteeɓe Faatu naatunoo Facebook ko woro wara. Harni men aduna. Ɗum no hocca tun piita e Facebook. Ɓe anndaa no ɗum fonctionnirta. Naati e noppi yimɓe no waaco, no waɗa birdi birdi. Yeah. Min partage, on commence les choses. C'est ça mes vrais amours. Moi là, ce que me partage là est mieux que ce que vous regardez. Wala ne la Faatu Ñeelo ka julɗo jowjata julɗo ɗon. Ka julɗo lanndotoo julɗo ɗon. Fii Allah hooti annabiijo yo uddutu baafal ngal. Ɓe wowli haa ɓe noddi avocatɓe makko ɓen. Ɓe wi'i yo ɓe aru. Avocatɓe makko ɓen ari. Ɓe wi'i, "Faatu, uddutu baafal ngal." O yo udditata. O udditata. O si ɓe faalaa ko procureur de la République kon ɓe addata. O udditata baafal ngal. Jooni non mo waɗanaa mandat dépôt. Ko ɗum woni mandat d'arrêt. Ko kala ko o henndaa ko yo hocce o piite nder to. O udditata. Alaa ko ɓe haala. Ɓe woni haa ɓe ronki. Walle men jamaa tan men bonnu baafal ngal. Ay laamu Lagine ngun anndi sariya. Si naa ɗum, si ko min jonnano on programme, min ko yewtugol baafal ngal, c'est ka nder duusu wonɗaa min hoccoyde. Jooni non ko mi wolanta nouveau autorité o. Faatu ko mo jinna, Faatu ko mo, ko on no ɓe innata ɗum. Faatu ko jooɗotooɗo reeva nii tun. So on jooɗike ka yaasi haa o wartike nder ton, ta juhin on. Hii, allez la prendre. So on jooɗike ka yaasi, gaawigol ɗon habbii mo haa o wartike nder ton, vous êtes responsable. Sinaa ɗum, hiɗon duwa yaade keppa mo, rondoo mo, piita mo e pick-up alaa ka ñaawoore. Wo kanko o yaadataa e gooto ñaawoore sinaa président Cellou Dalein. Wo kanko o noototaako e tribunal. O hay si ɓe warii mo o yahataa. O hay ɓe naɓi mo o wowlataa. Kambo boojo. O wowlataa. A uddita hunnduko maa kon wowla. Ko wowla, a wowlataa. O kanko o haalataa fus. O deƴƴay hok. O yaltataa ka nder appartement to. Ino ko ɓe ɗayniri mo jama. Ɓe wi'i mo, o ko citoyen américain, o ñaawetaake la Guinée. Yaa, ɓe fenanii ma. Wowlanɗo ma ɗum on duɗɗanii ma ko beebale o wowlan ma. Ko penaale fus. C'est là. Wiiɗo ma on, a ñaawetaake sinaa Lagine. Wiiɗo ma ko Américain ñaawata ma, ɓe ɗaynii ma. Awa si ko ɗon ɓe naɓir ma, mi anndi ka jufulu. Ɓii bulaw, ɓii kuddi termus, nder no wuli ɓaawo no ɓutti. Ɓe, ɗa ɓii layifu. An honto wonɗaa yo aduna quoi? Si min ni min ŋalɗaali e ma, haray min ŋalɗi quoi. Mbabba mban ko ɓe wi'i mo o ko Américain ɓe ɓe ñaawata mo. An ka hombo si Américain ñaawe? La ilaha. Mi yi'i wondu no sorto ɗo no wi'a. Communauté internationale. Sénégalais ndu alaa kaydi, ndun kay ko raɗaandu Sénégal ɗo, ndu susta tippude ɗo, ka zone Sénégal ɗo. Ndun kay no wi'a ton, communauté internationale on na resi, on no hendi ɗon. Ko débat ouvert ton hendi ɗon. Merci pour votre soutien. L'absence de qui et qui. A ɓakkidete ñande tippuɗaa Sénégal ɗo. Endi Sénégal ndi, a waawataa yennude président de la République on ɗo. Jooɗo, a neeɓay ka jananiri. Ay, an mi anndaa de pour quelle raison tu parles de la Guinée. Jooɗo ɗon. A yi'i an kadi kono tetti ngi way non ko non wawɗaa ka ɓii bulaw. Ka o ko combattant. A combattant hikka. Combattant ɓe combattanta ɓen fof ya mbabba. Sa ari kadi Sénégal ɗo ɗa hano siga ɗin haalaaji. A tippay ko aéroport tun men régulé haa moƴƴa on ɓii bulaw. Kala jokkuɗo famille ñeeloy on a naatay kaso parce que ko ɓii soketeeɓe. Ko ɗum ɓe tawi ɓe fini, ko ɗum ɓe du'anaa. Ko ɓe wi'i o si Allah waraali ɓe, ɓe naatay e mbabba. Faatu ñeeloy. Faamu original, uddutu baafal ngal ka. Ayna ayyan ka faamu original. Jooɗe wi'on no yurmi. Affrontez la porte. Écartez la porte. Et puis, ono yawi yongoy. Hakkunde Allah ono yawi autorité Guinée. Mi anndaa ko o hoolori. Mi anndaa o ko e honɗum tippi. Mi anndaa qui tu es. Jusqu'à dire que si c'est pas le procureur de la République, mais elle a dit, hein, même si c'est monsieur Charlotte, le procureur de la République, même si c'est lui qui vient là-bas, il va pas ouvrir la porte. Soi-disant que c'est le seul président Cellou Dalein. Votre demi-dieu, c'est quand il tape à ma porte, je vais ouvrir. Hein? Adama, depuis quand la tête dans la poche? Avocat en kay naɗa ɗon ne nano, attendez, on va négocier. Négocier avec elle? Pourquoi? Pourquoi elle a peur de répondre à sa plainte? O kanko ɓen ɗon o anndaa ɓe, ɓen portan ɓe mo ɗon plainte. Tawa noon to. Aya anndaa ɓe. Kamɓe ɓe habbi ma. Va répondre. O kanko notta ko ɓen ɗon few. O ɓe anndindira. O na ɓen duwa mo portande plainte. O wowla innde maɓɓe. A fuɗɗaaki taw hanaade. A fuɗɗa. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. Ɓe lanci baafal ngal. Ɓe lanci baafal ngal. Allo? Min si ɓe lanci baafal ngal, ka a noddantu. Si mi waɗaali ma jooni ka public ga yo mi fuɗɗito. A anndaa lan woni. Sa yahi ton e daragol towigol lan alo sabu 1 million ko. Mi naadete ka public goy. Min kala noddoo lan ko yo woye nan ɓe lanci baafal ngal dampere pan. Mi yiɗaa haala wi ɓurgi ɗuuɗ ŋaagara ŋaagaare nden mi ƴettita birdi birdi o. Ko si ɓe lanci ngal nodda adda foto. Yaa ɓe waɗi ngal dampere. Pansa. E peera ɓe te pas. Police on no duwa frontude baafal ngal, wi'a ngal pansa. Ɓe lanca ngal. O ko Américain ñaawata mo. Awa annda naɓiti. Na mere ñande o ɗa yalta ɗa. S'il vous plaît, 1000 partages. 1000 partages, s'il vous plaît. Na mere ñande o ñande ɗa yalta ɗa wola fii communauté internationale. Jaa ko ɓe maɗɗinma o ka Américain. Ɓe maɗɗinima penale. Ɓe maɗɗinima avertissement à la haine. jogitii ɗon. Pizza no naata nder ton, yo ɓe nanngu mo. À partir de là, yaltooɓe ka appartement ɓen fof nannge. Kala yaltuɗo ɗon, mettez-lui à genoux. Mettez-lui à genoux. Hari o faalaama dogude. O hari ko faala mo sikkude ko hannde ɓe aranta mo, hari mo mooɓutude. O yaa ka ambassade Amérique. Na feeti. Laawoɗaa men ko menen, menen ko men bemma. E TikTok kon ko men bemma. Menen a suuɗoto fof, menen a suuttaako men. Ko ɓuri ɗon kirdude fof, tuma avocat ɓe luubi baafal ngal o ya. C'est qui ce Cellou Dalein? Eh? La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tuubi yo Allah. Eh, jooma, on peut faire ça. Si ɓe tappi baafal ngal, ɓe waɗi kon, Fatou ouvre la porte. O waajo nder to ya, c'est Cellou. C'est Cellou qui tape à ma porte. Eh, ko ay dariiɓe ɓen ka yaasi, ɓe maaya jaleeɗe. Eh, ko pese woni feƴƴude ɗon ni. Ko buy o woni malhonnête. Ɓe tappa e baafal ngal, ɓe waɗa pam, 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 nana mo waajo nder ton. C'est ma chérie, Cellou Dalein. A feetu. No sellala. E nangete le. Si ɓe wii mo, ko menen avocat ɓe maa ɓe, o wi'a, quoi? Quel avocat? E no acci yubbiraawo no suwa e maɓɓe quoi. No. Jooɗe ɗo yo Fatou Gnelloy en. Ay, ɓe wadda ni, ɓe yaltina jooni article ji, ɓe wi'a wo Fatou Gnelloy alaa ka domicile ton. Himo nder ton. Himo nder ton. Himo nder ton. O alaa ton, honto o yahi? Ndaar de ɓe fuɗɗike windude ɗo wo Fatou Gnelloy ne trouve pas dans la domicile. O alaa ton. Honto o woni? Hee, si ko ɗum arduɗo ŋeppen huɓɓinay Facebook ko a yaltay. E yo o alaa nder ton. Ayo, ɓe wonɓe nder ton yo udditi. Ayo, alaa nder ton, wonɓe ɓe nder ton yo udditi. He? Na birdi birdi de. Depuis hanki o yii ɗo no wowle ka Facebook ɗo Cellou Dalein ma wiyo le. Cellou Dalein mi. He jama. No woodi ko sorkata goɗɗo ñama, ko sorka mo ñama ko haa wona okke. O ananu ɗa waawi hanaade Facebook. Ko goɗɗum woodi. On to wonɗon, onon wonɓe innude ɗum ɓen. O alaa nder ton, on to woni, on no mari ka yaha. Hari ko faalaɗo, ko dogingol mo adda mo ka ambassade Amérique, kere ɓen no haaja e marɗo green card. Ka ambassade Amérique sa ari, tawi ko green card marɗa, ko ɓe innata ma ko Yakubu biye hoota. Ay ɗo yaltirta ka aéroport. Ɗon on, ɗon, he, o taway men ɗon ɓe. Ko ɗon o tawata men. Ka aéroport international ɗon. Ni, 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 mbiɗo installé soldat ɓe an e aéroport on, ɗum no wayi wa cula. No wayi wa cula. He, ka formalité. Naataɗa, naataɗa, naataɗa. Kala ka yii ɗon passeport no windi Fatoumata Binta. Taw on tefu si ko raɓɓudu kun e si ko juutungi. Mo waawi waɗde paɗe talon. Ko yo on ndaaru mo haa o itta perruque on. Ɗo ɓe nganndi langoy ko mi wolta kon. Njaatigiiɓe am ɓen ka aéroport he ka foron ka yaltugol ɗa. Ta on tefu Paul walla Pierre, min mi itti ɗo, itti nde ñalaande ɗo. Kala wiyeteeɗo Binta, wonaa Mammadu Binta, wonaa Faatumata Binta. Kala ɗo ko woni Faatumata, si arii ka aéroport ɗo. Ko yo on sombutu mo haa ɗon si na Fatou Gnelloy, rewa si no ɓawli walla no rawni. Ay ko wujiiɗo produit, mo waawi accutude o niɓɓita kis. O faami ka. Donc, dans ce cas, kala wiyeteeɗo Binta, fuɗɗori tun Faatumata F tun. Mi tefaa ko jokki yeeso. Ko yo ndaaru si tawi ko F windi. Haray ko yo naɓu mo ka salle de contrôle ton, contrôle mo haa à l'intérieur. Taw si ɓe arrêti mo. Allô? Oy. Ça va? Ça va. Min non lan e direct goy. Lan e direct. Ok, après tu me fais signe. Taw si ɓe arrêti korɗo on. Taw si ɓe arrêtii mo. O ɓe arrêtii mo, ka ɓe arrêtaali mo. Ɓe arrêtanii lan mo. Si ɓe arrêtii mo, yo ɓe wowlana. Hee, taw si ɓe arrêtii korɗo on. Te mi ndaara ka ɓe addanii lan message. No ɓe arrêtaali mo taw. Ko ɓe windanimmi ɗo, o wi'i o udditata baafal ngal sinaa Cellou Dalein ari. O kanko, o noototaako plainte. Parce que ɓen portanɓe mo plainte ɗon, o anndaa ɓe. Annday. Annday ɓe. Ɓe confirmana lan nde wo ko woni waacaade nder ton ni. Ko wi'i, o udditata baafal ngal. A udditay. Hakkunde Alla a udditay. A udditay net. Ayna fi a wona e nder ɗon tun. He, onon ko wowtuɗo cuuɗi koy. Ta on darano mo ɗon. Yo udditu baafal ngal. O kanko udditata. E hoore ɗi haltuɗaa ɗo ɗin ka Facebook. Mi nani hanki goɗɗo no wi'a ɗon. E Baylo Bulldozer. Mi nani goɗɗo no wi'a hanki o. Yandi mbiyan no feere en direct. Min goɗɗo no commenti ɗum ka page makko. Min ni nene, nene, na ko anini ke ko anini on. Wo kanko udditata. O waɗa direct mo suusi. Ni ay numéro al makko 000 al ngal no ɗaani. Ɗum feƴƴata nodda yaron ka. Faala ɗo e noddu ndaara. Abbe nani. Abbe mi noddana en ka numéro makko 00. Landoɗen mo on no fewndori ton abbe. Feƴƴata. Feƴƴata. Abbe mi noddana on ka numéro makko 00. Ko honno de 0000 à propos. Voilà. On yi ka e abbe mi noddana on numéro makko. No ɗaani. Le téléphone mobile de votre correspondant est éteint. Veuillez rappeler plus tard. Merci. Ah, a huɓɓinay numéro wal ngal. Mi fenata e. A huɓɓinay ngal. E, nay ni awla. Jama ko mi woni payngal saare, partage, mi holla on kodduji ɗi. Numéro wal ngal feƴƴata. Na o wi'i o wono, j'ai pas peur. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗo ɗaani. Orange fenata. Mi noddanayo, ndaare ɗo jama, si mi fene hoore makko, yo Allah pasam. O yaha ka ambassade d'Amérique, mo ɗannini numéro makko. Partage ne lan vidéo on. E, on ndaara, on partage ta. Partage. Ɗa waawi ɗanninde numéro ma on? Comment tu peux éteindre ton téléphone comme ça là? E, on anndaa la woni min. Min ko min woni comprimé paracétamol ñawndo o feetuɓe ɓen ka Facebook ɗo. Ndaare nde na, ndaare ɗo feƴƴata. Feƴƴata, wo ko ngal numéro wal ɗo waɗi tororgal ngal. Heɗe ɗo, ndaare ɗo. E hino. Ko numéro makko on ni de ndaare. E hino, 0097. Mobile de votre correspondant est éteint. Veuillez rappeler plus tard. Merci. Your correspondent mobile phone is switching off. Please call back later. Thank you. Le téléphone mobile de votre correspondant est éteint. Veuillez rappeler plus tard. Merci. Your correspondent mobile phone is switching off. Please call back later. Thank you. E, aɗa anndi nin portable on? E, o yalta o wi'a jama on. Tous les appels manqués que vous m'avez appelés, mon téléphone, je n'étais pas disponible. Hi, o wi'a ɗum, jooɗe ɗon, ko ɗo yaltu ɗon fenu ɗon, wiɗo Ousmane Yeloy no Canada, haa men nangi mo. On fuɗɗike kadi yaltinde ɗi fake news ji mon ɗon. Jooɗe wi on, ko ni ɓe yaltiri ɓe wi, Ousmane Yeloy no Canada, Ousmane Yeloy no Tunisie, Ousmane Yeloy no Égypte. On tertoto penaale, na laamu Alpha Condé ni. Ko laamu son excellence colonel Mamadi Doumbouya, président de la transition, chef de l'État. On tertoto ɗe penaale mon, ɗum marsita e leydi Lagine ndi. Numéro makko on, o ɗanndin téléphone. Kono puce on no e nder téléphone. Nane moƴƴa yewtere an nden. A huɓɓinay. Jama o yii fii Faatu Ñeeloy, o inni on o hulaaka. Wayayo nene. Allahu Rabbi, heppinde haaju goɗɗo no bonara mo. Tawa! E Faatu, e Faatu. O acce noddugol la yandi. Faatu, tu peux nous faire ça. Ça soit clair pour vous, chers compatriotes. Taw jaabo fo compte ji ɗin. Jooɗe wi'on la honte, ko yennayno ɗo nene Cellou Dalein. Na on yahayno ton apprécier on kellon. En ce moment, vous le disiez, Fatou Gnelloy, la femme battante. Fatou Gnelloy, nous sommes derrière toi. Parce que c'est pas votre père et mère qui étaient insultés. Ah, on suma ɗon kellana mo. Jooni non, si vous aimez Fatou Gnelloy, so maintenant là, je vais comprendre. Mi yi'ay contribution ko waɗanton mo kon. C'est comme ça vous avez apprécié pour Ousmane Gnelloy, jusqu'à vous avez gâté son avenir. Vous avez poussé l'innocent d'être en prison. Ces jours-ci, aujourd'hui encore, vous avez poussé Fatou Gnelloy. Elle va aller en prison. Et vous vous flattez sur Facebook, soi-disant que l'UFDG comme ça, l'UFDG comme ça. Pourquoi à ta place, toi, tu n'as pas insulté? Pourquoi tu apprécies celle qui insulte? Pourquoi? Pourquoi vous le faites? Vous poussez les innocents dans l'erreur. Vous êtes là à dire que non, c'est l'UFDG, Aminiki a soki. Ay kadi on hersata kadi argol fena, wi'on kadi o himo Amérique. Amérique ka hombo? Amérique ka hombo? Hande non on puusi mo tellement que ko kulol naati e makko kon hay téléphone on no ɗaani. E Fatou. Il faut allumer ton téléphone. Kay mi windane Kamel. Ari, ari, ko réseau woni. Le téléphone mobile de votre correspondant est éteint. Veuillez rappeler plus tard. Merci. Your correspondent mobile phone is switching off. Mobile phone is fixed mode. Thank you. Le téléphone mobile de votre correspondant est éteint. Veuillez rappeler plus tard. Merci. Your correspondent mobile phone is switching Ɗo ɗo laaɓi, ɗo, ɗo na réseau on boni. Ɗo on nani ka on nanoɓe anglais français. Haray opérateur téléphonique on wi, o haray téléphone makko on no ɗaani. Haray téléphone makko on c'est éteint. Hande ɗo men nangete. Hande on. Hande men nangete. A busta. Si ɗon faala, wi'e himo Amérique. Fatou Gnelloy dabbunde haala ko balɗe tati, si ɓe meƴƴoy ma ɗo ka mbabba nanta RPG no woola fii ma. Ɓe yiɗataa ma ɓuri LCC. A LCC maraama ɗo ko soutien à la privé ɓe woli fii mum. Donc, menen ɗo, o yaltataa la Guinée. La Guinée on. La Guinée, o yaltataa ɗo. Mi anndaa ɗo si no e nani o. Et puis, itti ɗo frontière ji ɗin fof men contrôle. O anndi o faamaali. Ko bewre e arrogance yaagal defi mo ɗum. Fewndo ɓe wi'i o yaltu, o yaltaali. Jooni non hari mo préparaade fii yaltugol, soori on ari darii ka makko. Hee, hari mo sikkude kanko ko sama kala. Mo sikkude ko birdi birdi. Mo sikkude hari ko ko woowi kon. Argol tun waɗa birdi birdiire, jan waalo tallo. Ɗo sabu alaa, ɗo alaa ukkotooɗo e nder o dossier ɗo. Oo ɗo rewa pullo, rewa soso, rewa maninka, rewa forese, fof no woni ya yaw ka mbabba. Fof no woni ya yaw ka mbabba. Et puis so ndaari, ko faux compteuji tun arete ɗo ya. On le soutient, ndaare jama. Je dis bien haut et fort. Je dis haut et fort, il y a aucun compte vrai. Il y a aucun compte qui a des photos de profil, qui a un compte et qui a une photo de couverture et à l'identité de la personne qui commente ici au nom de soutenir Fatou Gnelloy. Vous allez pas voir, hein. Mi fillito ɗo e langue pulaar. Mi wi'i, ɗi compteuji fop wonɗi arde ɗo, wi'a no suteni Fatou Gnelloy, a yi'ataa ɗo compte naatoya nder ton, tawa ko photo neɗɗo woni nder ton, a tawa ko photo acteur, walla de fille modèle, ko ɗum tawata ton. A yi'ataa ɗo compte holluɗo, wa exemple. Hara ko mi wano Paykun Saare ɗo, je donne l'exemple sur moi. A yi'ataa ɗo tawata, c'est au complet, la personne a la identité de la page, holluɗo ko neɗɗo woni ɓaawo mum. On vous connaît. Jooɗe non naa ɗon ɓiɗɗo miskiino on ka nder mbabba. Jooɗo ɗon sikkon on gañike. On wallii mo. Et regardez bien, vous allez pas voir. Vous allez pas voir, c'est des faux comptes seulement. C'est des faux comptes seulement. C'est des faux comptes. C'est des personnes qui sont derrière, qui n'ont même pas la responsabilité, la dignité, la compétence, et puis ils prennent des photos de qui que ce soit, ils mettent derrière, ils disent, non, non, on soutient Fatou. On vous connaît, vous êtes comme ça. No yurmi, hein? No yurmi. Ça fait pitié dans la société de voir, voilà, vous poussez les innocents folles comme ça et vous les foutez en prison et puis vous restez à côté, même si on dit cagnotte pour contribution, vous ne faites rien. Parce que ko miskinooɓe. No yurmi, hein? Ça fait pitié. Ko honde waɗi ɗo yi'ugol o maccuɗo wi'eteeɗo Bantanko? Aujourd'hui, je vais faire une révolution sur ces gars délinquants qui disaient, je vais mourir pour RPG, je vais... Vous savez, les cadres d'RPG doivent être vigilants. Bantanko, un jeune délinquant, un jeune de quartier, un jeune qui regroupe des bandits. Les jours qu'on a condamné Ousmane Nielo, j'ai vu ces fanfarons-là se lever, soi-disant, on condamne pas Nielo. La justice doit faire son travail. Où est Bantanko qui disait ça? Appelez-moi lui ici à la barre. Je vais vous soigner one par one. Je vais vous donner paracétamol. Nde ñalaande mi o maccuɗo wi'eteeɗo Bantanko, hino wi'a, Ousmane Nielo condamnetaake. Min waɗay justice on. Meɗen waasineeji ɓuri on. Min ne on anndaa loi. Mi yi'i on no waɗa vidéoji no harto français ji, a yi'ay Macron. No harto portore nden bindu ma, a yi'ay Macron. Mi yi'i Bantanko ko layi fuujo. Awa Bantanko traite yimɓe bus de quoi et de quoi. Hannde hay wowlugol, hannde ɗon yiiday mo waɗa e article. Hannde ɗon yiiday mo winda. O yi'i fii maɓɓe on. Bantanko deƴƴirino a berɗe yaafaade parce que o faami ko woni kon. No yurmi, hein? Ça fait pitié. Ça fait pitié. Ndaare ɗo wo ko jan jan. Wo ko jan jan. Ɗum ɗo na continue. O yi'i wo je soutiens Fatou Diallo ko faux compte uji tun. O yi'i ces jours-ci, ce jeune homme, comme on attendait un micro pour Gangan TV, Espace FM, RTG. Ces jours-ci, ils sont venus dire que, hein, Ousmane Nielo ne sera pas condamné. Ousmane Nielo ne sera pas faire ça, faire ça, faire ça. J'ai dit, ok. Et aujourd'hui, depuis que Nielo est condamné, ces jeunes, ils n'ont pas pu contribuer même 100 000 francs guinéens. 100 000. Ils n'ont pas pu contribuer. Pour dire que voilà, c'est les jeunes de ci ou de ça, voilà notre contribution pour Nielo. Et aujourd'hui, je vous dis, sur la tête de mon père, les jours qu'on va condamner Fatou Nielo, si c'est pas un Peul qui va passer loin, personne, personne ne va envoyer même Fouti à Fatou Nielo en prison. Je le dis et je le parle à la connaissance de cause. Mais la vie ici, c'est une leçon pour tout le monde. On connaît, on se connaît. On se connaît en Guinée. On se connaît. Mais, ya laaɓana on poy, mi wi'i, si Fatou Nielo yahi ɗo, o sokaama ɗo, yontere. Oɗon actualité on maayata. On suma yoton, tawon ko aanini jamaa on, wanaa ɗum wowletee. On yi'ayno. Laaɓanay on poy. Min ko mi innata ɗo Fatou Nielo ko yo uddutu baafal ngal. Yo uddutu baafal ngal ɓe hendoo mo. Ay o alaa sadaka. O alaa sadaka, o alaa sababu. O alaa porte de sortie. Ɓe nangay. Awa, ay o wi'i justice fii Fatou Nielo. Pourquoi elle a éteint son téléphone? Pour quelle raison? Parce qu'elle a senti que ko tooñuɗo. Il y a des gens qui ne comprennent pas ce que Fatou Nielo dit, parce que vous ne les connaissez pas. Je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, vous n'aimez pas Fatou Nielo plus que nous. Vous n'êtes pas mieux placés que nous pour juger Fatou Gnelloy. Nous sommes des humains. Mais arrêtez de construire la haine dans vos cœurs parce que vous ne connaissez pas. Arrêtez, quelqu'un va à votre côté pour humilier quelqu'un et vous l'acceptez en disant que nous, on soutient Fatou Gnelloy. Vous le soutenez sur quoi ? Sur quoi ? Sur quel point ? Donc, si vous gagnez quelqu'un qui va mentir sur vous, qui va détruire votre vie, vous allez soutenir la personne. Il faut qu'on soit digne. Il faut qu'on soit patriote. Il faut qu'on soit des hommes qui disent la vérité. Il faut qu'on soit honnête. Il faut qu'on soit sur la ligne de la vérité. Mais ainsi, restez comme ça. Allez mentir. Soi-disant que quand on prend Fatou Gnelloy, on l'envoie à la tribunal, c'est les Américains qui vont les sauver. Qu'est-ce qu'elle a fait pour les États-Unis ? Les États-Unis, c'est pour tout le monde. Aujourd'hui, moi en personne, je peux aller en États-Unis, servir l'État américain, je deviens américain. Vous comprenez ce que je vous dis ? Tu peux être né en Amérique et tu ne peux pas avoir la nationalité américaine. Je ne sais pas si vous comprenez. C'est-à-dire, tu peux être né en États-Unis sans servir l'État américain, tu ne peux pas avoir la nationalité américaine. Wona e nder Amérique, hara na américain, jara ko ɗon heɓaɗa. Ça ainsi dans plusieurs pays en Afrique. Tu peux venir dans un pays. Si tu es bien qualifié, l'État te donne les papiers, les séjours et même temps la nationalité. Mais on sait bien que tu n'es pas d'origine de ce pays. Mais ta capacité, ta compétence t'a donné la nationalité pour vivre comme un citoyen de ce pays. Il y a des Peuls, il y a des Malinké à côté d'Angola qui a des nationalités angolaises. On connaît cela. Plusieurs. Mais quand je vois aujourd'hui certaines personnes qui se prennent comme des cons, comme des têtus, comme des personnes qui n'ont jamais été à l'école, qui se prennent comme des fous et des folies, ça me fait pitié. Hakkunde Allah hannde ka mi woni ɗo, à ma compétence. Miɗo waawi yahude Amérique, mi waɗa duuɓi 4, duuɓi 5, mi heɓa nationalité américaine, mi wawa américain jo, si mi gollani État américain o. Pareil qu'en Europe, pareil que partout dans ce monde. Hannde non mo marɗo green card, mo asira e leydi ndin, gollana Amérique, kono américain jo accante on. Américain jo nde mo jonnama kaydi, o annday taw ko honɗum waɗuɗa. Ɓen accaka ɗa nana haala walla a nanata. Ko si tawi ka serviteur jo leydi maɓɓe ndin, ɓe anndi way, an a anndi Amérique ko ari fotti. Il y a des Chinois, ko Américains. Il y a des Peuls, c'est des Américains. Il y a des Malinké, c'est des Américains. Il y a des Maliens, c'est des Américains. Même temps, il y a des Burkinabés qui sont Américains. On y a les Mali, donc, il y a des Américains. Il y a tout. Il y a tous les ethnies américains. Donc, jooɗe sikkon, sa gollanaali leydi, État haccaka e maa de. État no wawi jiidira bandi. Ko ka marsata o, ko ɗon ɓe jokki, ɓe alaa giɗo, ɓe alaa sabu. Ça soit clair. Ɗum ko non. Kono, ɓe waawataa ƴettude huunde, ɓe finansa neɗɗo fii a wiiti an ko green card marɗa séjour. Américain jo intervenanta fii ɗum. Parce que ɓe anndi sa wonaali citoyen jo leydi ndi. Awa ɓe trompiima. Et puis ɓe, a yaali Médecins Sans Frontières. Exemple, je vous donne un exemple. Citoyen canadien. On l'a mis en prison pendant combien de mois? Mi anndaa wi'eteeɗo Sulaymana Konde. Si ɗum no marno kaydi américain e si alaa. Ɓe meƴƴaano mo ka mbabba. Ah, Sulaymana Konde. Sulaymana Konde. Peut-être, je sais pas. On anndi tagaaɗo si waajaama nanaali. Ko ko alanaa wonanaa suufinta ma haa. Sulaymana Konde, ay o yalti ka mbabba. O wii, Faatu, accu négocier, min ƴamma yalta. Alaa ko alaali yennuɗaa Sulaymana Konde. O wii ma, ok. Ko min yaltunoo wowli, jeeji, accanan hakke. Sulaymana Konde de. Et aujourd'hui, Aujourd'hui, on attend. Si Fatou Gnelloy keppaama ɗoo, yahi Mbabba, waɗii ton lewru, on yahi on suma si Fatou Gnelloy ko star walla si mo waawi goɗɗum. Ko ani ɗin mi wonoo wo kanko o udditataa baafal ngal sinaa Sellu ari. O udditataa. Hay Sellu Dalen waataama yiltude ɗoo. Hakkunde en e Allah. Hay Sellu Dalen. Actuellement là ko procédure ma woni ɗon. Hay Sellu Dalen waataama ittude ɗon. Billahi wallahi tallahi. Na Sellu naɓu ma de. Je peux te rassurer aussi. Si c'était Sellu Dalen, tu vas continuer d'insulter jusqu'à fatiguer. Tu as insulté Sellu Dalen pendant 3 ans. Les gens ne voient pas cela peut-être dans les fausses accusations. Pendant 3 ans, 3 ans successifs, tu as insulté Sellu Dalen. Il y a des preuves. Et il y a des gens qui ne connaissent pas. Si elle a dit, elle n'a pas menacé Sellu Dalen. Hier, j'ai tombé dans une vidéo là où elle a parlé. Et cette vidéo, je l'ai entendu dire que ko mi inni ko mi menace Sellu Dalen, Sellu Dalen no duwa hulude, Sellu Dalen no andi ko mi, min, mi andi ke vidéo ma on. Jooni non, ainsi, tu vas écouter ici. Ko ɗum min ɗum a naati ka anda. A naati hoore ma e problème. Ari heɗitoɗaa ɗo hoore ma. Ɗum fof no naɓanaani Monsieur Beya en. He, Fatou Gnelloy a naati e tana. Si ɗa annduno, si ɗa annduno, hara ɗa annduno gokkunni, a anndayno o socio média, ko ko are yewte information, fije jale waɗe pe, anndina jama on ko annduɗa ko ɗon ka are waɗe birdi birdi. Écoutez ici. J'aurais porté plainte contre Cellou Dalein Diallo, viol, avortement, abus. Et j'aurais porté plainte. UFDG, je dirais que le nom de Cellou Dalein, parce que lui, je l'ai déjà Écoutez attentivement. Écoutez attentivement celles qui ont organisé ça. Écoutez les gens qui disent, qui viennent ici là. Là, elle parle en français. Et écoutez en tant que digne, un fils de pays qui aime la vérité. Écoutez avec vos propres oreilles. Vous allez comprendre si on se acharne d'elle et si elle se comporte comme des têtus. Heɗitoɗon ɗo, ardinon hakkil. Waɗon doy doucement. Écoutez là. Ari ɗo bolca mi nana. Je dis, j'aurais porté plainte contre Cellou Dalein Diallo, viol, avortement, abus. Et j'aurais porté plainte. UFDG, je dirais que le nom de Cellou Dalein, parce que lui, je l'ai déshabillé, je sais comment il est. Lui, c'est lui mon copain. C'était lui mon copain, c'était lui mon petit copain. Donc lui là, je vais parler de lui. Les autres vagabonds là, moi, je vais même pas dire leur nom. Je t'ai déshabillé, tu m'as déshabillé. C'est ce qui te fait mal pour la plainte là, parce que j'ai vu mon nom là, c'est pour Ousmane Gnelloy, j'attends ta plainte. Lundi, je vais aller porter plainte sur la tombe de mon père, sur la vie de mes enfants. Si je recule, qu'Allah retire mes enfants. Et monsieur le président de la transition, je vous demande si Cellou Dalein porte plainte contre moi, il a eu le courage de porter plainte, il n'a qu'à avoir le courage de venir répondre. S'il ne vient pas répondre, je ne peux pas aller moi aussi. Ah, vous... Non, il a porté plainte contre moi. Moi, Fatou Gnelloy Diallo. Dans sa plainte là, c'est injure, diffamation. Dans la plainte de 31 et de 6 là. Dans l'autre plainte, il a dit menace. Moi, je peux menacer Cellou avec tous ces gardes là. Moi, je suis de garde. Cellou peut avoir... On nani, on nani vidéo ɓaawo ga ka. Menacer, pourquoi? Donc ça, écoutez. Amin, mi waray Cellou mo mo. Nane ɗo. Awa Cellou a soofidete. Nani. Soori a ɓeɓɓinete, a soofidete. Moi, je vais finir avec toi. Ah. Je suis descendu à Ila. Écoutez, hein. Ce petit, mi waray Cellou mo mo. Mi poppo. On nani, o waray Cellou Dalein. Ça, c'est pas une menace? Eh? O waɗa la gaɗa. Andi non, min, j'ai dit, tout ce qui concerne Cellou Dalein, je vais perdre. Si mi perdi, c'est pas un problème. Perdre quoi que ce soit à cause de Cellou Dalein, c'est pas moi mon problème. Eh? Ma vie. Eh, giggol giɗo. Mi waɗi e si ɗum tuuti, haray ko mi fattu e ngal. Eh? Ka anndi mi nawde. Si a anndaa lan kadi, a lanndo kadi qui je suis, min mi waɗa e waɗi. Allah e fof. Ɓay ɗa waawi udditangol woorana militanɓe maa ɓen. Mais menen fof ko e maa men nattata, men natta e nder maa haa heɓa tef. Subhanallah. Ɗo naniri noppi mon ɗin, comme elle a dit, elle n'a pas, ɗun no organisa. Ko yaa yaw tun, min no maa ɓe huɓɓina écran wi, ɓe deppa, ndaara ɗon. Ɗo sa yahi ka tribunal, haala ɗuuɗa. Haala ɗuuɗa. Sa ari ko ni meɗen organisa moƴƴi. Mi naɓaniino ɓe fop. Fop ɓe jogiti. Ɗun no tawa ko naɓimmi Lagine. Fop no organisi haa moƴƴi. Ko yaa hewtu tun kilewal ngal balancé. Jamaa on jentito. Siisi on winda. Ana yedday. An, hiɗa ɓuri nguyru koyɗe. Hiɗa ɓuri luyluytuuru kawte. A wujjiray ɗa, ɓe nangira ma ɗa, yeddira ɗa. Ay non a yedday. An hay laakara a yeddoyay. An Faati Ñeeño. Hay laakara. Sa darnaama ka siisuman, hay preuve yalti a yedday. Ka ɓi yeddoowo. A yedday net. Ay no Alla tagii ma ka yeddoowo. Ɗun no organisa haalaaji ɗi haaluɗaa fof, no ransa haa moƴƴi. A hewtay tun waɗa katap, écran huɓɓa. Ay goy ka miñan ma innuno yennaali. Ka miñan ma wi'uno yennaali. O wi'i kanko ko tooñaaɗo. Ay écran on huɓɓi. Procureur on nangi hoore nde, o wi'i subhanallah, 5 ans de prison. Ɗa anndi goy, na fiya annda. Ɗon an sa yahi, an ko cérémonie men won ma deppande. Gooto wowlataa goy, personne. Hay gooto wowlataa. A naatay tun, min no ma mi huɓɓinay kara wingi. Ɗun waawa laakara. Fuɗɗo. War, war, war. Ay na yedday. A wi'ata ko vidéo monté. Ɗo, jamaa Alla no weltana. Si Alla nangi bonɗo, alaa sortayɗo mo ɗon. Fewndo ɗo ni, hay Cellou Dalein waawataa ma yaltinde ka naatuɗaa ɗon. Menen si men ɓiɗiima, haa men naadiima. Alla, ko Alla tun waawa ma yaltinoyde ton. Ay men kalkilay haa men ndaara poyenji maa ɗin fof. Kala ka men minorta men kala. Kala ka wattani men kala, hara men minotaako. Kala ko tawa alaa point de sortie. Mayn tun. So udditaali haa baafal ngal, dampee ngal. Kono ngo woni e birdi birdi. Ay na fii Faati Ñeelo e laawoto men. A uddoto. Men fermete, men waɗa ndole. Men fermete, min nono ma a wowlataa ɗo, mi wowla ɗo. Ka Facebook ɗo. Lanni, a Son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya, o ƴettataa tooñe ɗen. Jaɓataa. Haray jama, miɗo wonani soldaaɓe ɓen Maali. Min Paykun Saare, miɗo sutani on a ba Faransi. Sen Gine e Maali yo jonnindir juuɗe, wona neene gooto. Ɓe adda maaro, ɓe yaltinira ka port Conakry, ɓe naɓa Maali. Ɓe adda otooje, ɓe addira Conakry, ɓe naɓa Maali. Golliden e Riisi. Tertoɗen haala haala. Waɗanon men gudurowal de Kourémalé à Conakry au port. Hara ko rutto, hara ko autoroute wi fewngi. Afrique e penaale mum. Le syndicat reni qui s'appelle CEDEAO là, à bas CEDEAO, vous êtes des malhonnêtes. CEDEAO fait partie de la manipulation des élections en Guinée en 2020. À bas CEDEAO. Toute une personne qui soutient CEDEAO, on te déteste. CEDEAO, c'est ambulance. CEDEAO, c'est mort vivant. CEDEAO n'intervient pas le moment qu'il faut intervenir. À bas CEDEAO. À bas la France. Et je dis, et je dis, et je répète aussi, toute une compagnie qui interdit de voyager à côté du Mali, les jours que ça va ouvrir, on va mettre taxe sur vous. On va mettre taxe parce que vous êtes des malhonnêtes. Comment les Africains peuvent regarder les Français et faire souffrir leurs frères maliens. Ça m'a choqué, mais je vais venir à cela, à ce point. Ce que IBK a fait, pourquoi vous ne parlez pas ? Vous, les syndicats de l'Afrique là, soi-disant les CEDEAO, vous êtes là pour brigander cette population africaine. Pour vos intérêts personnels, pour marcher au tapis rouge, on vous connaît tous. Je dis ici, et je le répète, je dis à Umaru Sissoco Embaló de s'éloigner de ce chef d'État bandit. américaine-là, je demande dès maintenant, dès maintenant, Umar Sissoco Embaló, faut t'éloigner de cela. Quitte dans la CEDEAO. Il faut te rallier Mali, hein, Guinée. Tu as la génération de ces personnes-là. Tu sais bien, Umar Sissoco Embaló, le président de la République de Guinée-Bissau, tu dois dire non ce que CEDEAO est en train de faire. Pourquoi? Pourquoi sanctionner Mali? Hein? Vous avez suivi? Si c'était à la CEDEAO, Alpha Condé ne va pas quitter au pouvoir. On vous connaît. Mais comme c'est la France qui vous donne la nourriture, comme c'est la France qui vous donne à manger, comme c'est la France qui vous dit et qui vous guide, la jeunesse africaine va se lever contre ces chefs d'État bandits-là. Vous ne nous connaissez pas. Vous, vous ne nous connaissez pas. Wallahi, billahi, tallahi, ne. Men immoto, men soofina CEDEAO, haa ɓe soofide. Ɓe huɗaaɓe quoi. Hi, ɓe no jooɗi tun, hino, ko CEDEAO waɗi Lagine haɗi heɓugol courant. Ko CEDEAO waɗi Lagine haɗi ɓe heɓa laawi. CEDEAO ko clan bandit. Alassane Ouattara qui est là, un bandit délinquant comme Alassane Ouattara, qui a brigandé un troisième mandat, que tous les Ivoiriens ne sont pas d'accord. Là où les Ivoiriens disent non à Alassane Ouattara, la CEDEAO n'a rien dit. Vous avez peur, vous avez peur, mais vous allez récolter. Tout ce que vous faites là, tout ce que vous faites là. Alassane Ouattara qui a brigandé un troisième mandat à côté de Côte d'Ivoire, que tout le monde connaît. Il a fait un coup de constitutionnel. Tout le monde connaît, personne ne parle. Parce que tu as peur pour ne pas qu'on te déloge. Tu seras délogé. Les bandits, les gens qui pensent que vous allez faire un troisième mandat en Afrique, ah, pas le troisième mandat. Ah, la CEDEAO a condamné Mali, une lourde sanction. Allez au diable, CEDEAO, allez vous faire foutre. Vous êtes que des malhonnêtes. C'est moi qui le dis. Je suis responsable de mes actes et ma parole. CEDEAO, CEDEAO, CEDEAO. Allez faire foutre. Allez vous faire foutre. CEDEAO, à bas CEDEAO. Ko ɓii délinquant ɓe quoi, ɓe ɓii maccuɓe. Ko ni, ko ɓe gayni jiiɓude Afrique ɗo. E jeeɗe, ah, c'est le chef d'État africain. Je vous dis, si vous ne voulez pas que le franc CFA va tomber en Afrique là, éloignez-vous de CEDEAO. Les délinquants CEDEAO là, nous les influenceurs, on va vous mettre des faya. Attendez seulement, on commence par Burkina, hein. On passe au Mali, plusieurs pays. Je demande ici l'autorité guinéenne. J'ai suivi votre décret. À bas la haine. Mali, la Guinée, donnez-vous la main. Travaillez ensemble. Sa nanu CEDEAO, CEDEAO. Ko ni ɓe jokkiri ɗo, haa ɓe waɗi Kadhafi. C'est comme ça ils sont faits jusqu'à ils ont tué Mohamed Kadhafi. Tout le monde connaît. Il y avait des chefs d'État africains qui sont flanqués ici, que tout le monde connaît. Ils sont assis flanqués, dire que voilà, Mohamed Kadhafi a fait ça, a fait ça. Pour leurs intérêts personnels. Pour leurs intérêts personnels, on a tué Mohamed Kadhafi. Il y en a plein. C'est comme ça on a tué Thomas Sankara. Plusieurs, plusieurs chefs africains comme ça. Ɓe yahay on tigi tun ɓe tawa, ah, on tigi alaa ka esprit maɓɓe, ɓe yaha ɓe décapita mo. Hannde ay tun Mali wi à bas la France, hiɓe faala wi'ugol no ɓe harnay mo. Men moƴƴinay batooje, men moƴƴina piiji, suudeerɓe no woodi. Men moƴƴinay piiji tawooji yahay Mali arta la Guinée. Hara gooto wata ko waawɗon kon, addata ko jeyɗon kon. Yimɓe wonɓe ɓen ka leydi ɗon wata wonde ɓe naatata, ɓe yaltata. On woni ɗum. Hara non kadi, c'est les mêmes Africains qui fait des trucs comme ça là. C'est les mêmes Africains qui dit que, qui aiment l'Afrique, qui fait souffrir les Africains. Quelle malhonnêteté cela? Hein? Ɓe wi'a ko kamɓe yiɗi Afrique, hara ko kamɓe woni kadi tampinde Afrique. Comment vous pouvez vous lever? Pourquoi vous avez pas sanctionné Tchad? Parce que vous avez votre intérêt là-bas. Pourquoi la France? Pourquoi la CEDEAO africaine? Hein? Pourquoi vous avez pas sanctionné la coup d'État à côté de Tchad? A wolati ɓe ma non, c'est pas de même pays. Amen waɗa yon faya. Des CEDEAO escrocs international. Vous êtes que des maudits de CEDEAO. C'est pas la peine. Les chefs d'État CEDEAO là, c'est des bandits. À bas CEDEAO. Haalana on tun, jogee de ko marɗon kon. So etike ɗo, e yigol, hein, CEDEAO a raison, ko ɗum e. La jeunesse africaine doit se réveiller. Les jeunesses africaines doivent se relever. A wala tun ɓe yama France, France, France. Moi, quand même, je soutiens les nouvelles autorités du Mali. Je suis de cœur avec vous. Ne reculez pas. Deux, trois, un mois, 3 mois, 5 mois. Quand la CEDEAO voit que vous avez évolué, ils vont enlever toutes les sanctions. Quand c'est cela, ne recule pas. Après la pluie, c'est le beau temps. Après la pluie, c'est le beau temps. Mali, engagez-vous. Les citoyens de Mali, levez-vous, travaillez. Ensemble, l'Afrique, les jeunes Africains va vous accompagner. Billahi, wallahi, tallahi. Ɓe wallay on. Hey, quand Mali et la Guinée donnent la main, vous allez travailler. Même la France va s'étonner. Même la CEDEAO va s'étonner. Je dis, hein, je dis haut et fort, quand la Guinée et Mali Bamako se donnent la main, ces deux pays-là, vous allez travailler bien. Vous allez faire de bons projets. Hakkunde Allah. CEDEAO, CEDEAO, CEDEAO. Syndicat de CEDEAO escroc. Hein? CEDEAO ko ɗo fempi Alpha Condé jatti laamu Cellou ngun. Ko ɗum min mi faalaaka CEDEAO, ka ɓe wayla ɓe waylita. Je déteste CEDEAO. Ça, c'est moi qui dis. Ko ɗo ɓe jooɗi Alpha Condé brigandien. Ko ɗo ɓe jooɗi Alpha Condé wari en. Ah, là, tu maintenant, CEDEAO a commencé d'intervenir. CEDEAO, CEDEAO, c'est après la mort. C'est docteur après la mort. Si vous voyez l'Afrique est comme ça, c'est CEDEAO. C'est CEDEAO qui est malhonnête. C'est un parti clan syndicat qui est là, des personnes qui veulent faire la dictature en Afrique, et des bandits délinquants comme ça, qui ne veulent pas que le vieux père, qui ne veut pas que l'Afrique change, il veut toujours marcher dans la tapis rouge, en marchant ensemble, en dirigeant, en détruisant. Hein? Je vous comprends. Mais je vais venir vous soigner, CEDEAO. À bas CEDEAO. Mali, allez-vous. On est ensemble. Et je vais aller à Mali par pied, hein. Min si oto yahata Mali, mi seppay mi yaha, abbe tun. Min, miɗo wonani autorité Mali on. Ay tun, CEDEAO ko fempori ɗo, wanaa fii Afrique, ko fii France. On seekay. Min lancay ndun suudu CEDEAO. Min ittay ɗun e mon. Abbe tun, mahi. Yimɓe huɗaaɓe. Ɗi bandiiji délinquantji. On se retrouve quand on arrête Fatou Gnelloy. Mi sokka juuɗe e CEDEAO, ɓe ɗi maccuɓe. Ɓe no mettanmi quoi, CEDEAO, ɓe mettanmi. Ɓe no tawa e ko jiiɓi men la Guinée. O etini CEDEAO. Ɗun ko clan syndicat. Ɓen no tawa ko haɗi Cellou laamu en 2020. Foppu no anndi. Foppu no anndi. Ko ɗon CEDEAO wari waɗi penaale. En 2010, ko CEDEAO détruisi ɓiɓɓe leydi ndin. Ɓe addi ɗo représentant bandit. Hiɗon anndi, e ko ɗo gañi. Ɓe. CEDEAO yo Allah halku on. Kala ka mottondirɗon jooɗiɗon, Allah yo faññittere seeku seefaytaaji wonɗi nder ton ɗi fop. Torki Allah. Allah si tawi ko ɓiɗɗo waliyu, yo Allah ittu polon palan ka wonata o ukkindira chef d'État africain fop ɗon. Kala chef d'État africain tawaaɗo e CEDEAO, yo Allah faññittere iwri ka iwri o halka on. Ɓii huɗaaɓe. Ko ɗo jottoɗon bonnon men programmeji. On yiɗaa jeunesse o. Ko welata o ko wargol men ñaamon jawle. Ɓii sorcière. C'est des sorcières. C'est des sorcières, les chefs d'État africains. Plusieurs qui se trouvent dans la syndicat de CEDEAO. Yo Allah halkindiron on fop. Allah yo cortègeji mon naadondir. Kala ka mottondirɗon, Allah yo catastrophe waɗ. Ɓii huɗaaɓe. On yiɗaa Afrique wona dans la paix. Kamɓe ka tawata intérêt maɓɓe alaa few, ko ɗon ɓe wonata. Ɓe ndaari ɓe no yaha ɗaɓɓa yimɓe miskinooɓe. CEDEAO no yaha ɗo sonja ɓen. Yimɓe tampuɓe Mali ɗo. Ɓe alaa port, ɓe alaa aéroport, ɓe alaa e ko ɓe ñaama, citoyen leydi fof no tampi. Ɓe yaha ɓe ƴetta ɓen, ɓen na ɓe waɗi ɓen embargo. Nana huɗa ɓen no fempo, wi'a no yiɗi Afrique. On to yiɗuɗon Afrique. On faala waɗugol dictature, laamo haa maaya. Ko ɗum faala ɗon, mais yo soofide to, laamtaako men. So laamike duuɓi 10, furkannoto. On no sikkuɗon. On sikkan waɗay ɗum ɗo ko Alassane Ouattara waɗi ko men buttinay Alassane Ouattara. O yaaray no Alpha Condé yaari non, si ko ɗum o huli. So faala mottondire ñande o Ghana, yo Accra. Demain, y a un rendez-vous pour les syndicats africains à Accra. Ya e nani, bimbi kala moɓondire Accra, en gengidete ɗo, Afrique ɗo. Men dogata, men yahata nokku. Ɓe no fempitinde ya, he, Accra, Accra, demain c'est à Ghana pour sanctionner Guinée et Mali. Ɓii huɗaaɓe, Allah soofini on. CEDEAO, CEDEAO, ɓii CEDEAO en. Ɓe ko bandi. annditi ɗi haaju mum. Ɓe yiɗaa anndi. Ɓe faalaaka fii men. Ɓe no fempi bimbi weetuɗo ɓe hawto. CDO Accra! Syndicat Accra! On a fait réunion d'urgence à Accra! Abba Akaya, Abba Accra walla Akaya, mi anndanaa ɓe. Accra, Accra. Ñande goo yahay ɗo Accra, hara avion wingi tippotaako ɓi huɗaaɓe. Ɗo wakkili déplacegol ɗo avion jeya haa Accra. Kono wakkilaaki wallugol miskiinooɓe ɓen. Hi, ndaaren Mali hakkunde ma e Allah, a julɗo Allah. En tant que musulman, en tant que musulman, comment tu peux accepter cela? Hi, comment tu peux accepter un pays qui n'a pas de port, ni aéroport, un peuple pauvre? Tu le mis, voilà, on a mis un embargo sur Mali, l'argent ne sort pas, l'argent ne rentre pas. Hein? Avion ne vient pas. On a sanctionné, on a sanctionné tous les, tout. Hanki, ay ko ɗum ñande fini weeto mi weltanto Colonel Mamadi Doumbouya. O décret o wi o sali. O wi ko CEDEAO haaldi kon Accra o tawta. O wi Mali naata e Lagine yalta. A bonne affaire, wakkilo ɗon. Menen gooto waddata men e goɗɗo. Ko ɗum woni dictature. E yaay mi faalaaka ma, ta yimɓe ɓe mi wondi ɓen ta faale ma. Nani golle ɓe ɓeɓi huɗaaɓe. Awa miɗo suteni Mali. Mali e wontanaara. Hiɗen ɗon, c'est ça. On se retrouve à 20 heures. En ñabbinay CEDEAO haa ɓe nantondira. O ɗe kiikalaaji halkaaɗi. Ɓe fof ko laamu ɓe faala. Ɓe faalaaka yaade. Alassane Ouattara o bandiijo jooɗiiɗo Côte d'Ivoire ɗo. Na troisième mandat o jooɗori ɗon. Ko yimɓe jelo wari. Yimɓe ɓe susta wolde ɗum. A wola ɓe no, "Astagfirullah, ta'ala, il ne faut pas parler." Menen hannde kadi wooturu laamotaako ɗo, ƴetta men huɗaaɓe. Marsata. C'est fini ça. Bas CEDEAO. Je déteste la CEDEAO. CEDEAO penaale. Birdi birdi mon. Ko haaju mon tun jokkuɗon. Intérêt mon personnel. Men adday Russie, men joɗɗina Mali. Men adda Russie, men joɗɗina Lagine. On annda men woni. Men adda Portugal, men joɗɗina Lagine e Mali. Ɓe golla laawi ɗin. Ɓe golla cuuɗi ɗin. Jooɗe France, o wi ko malhonnête. O wi ko intérêt mo faala ɗon ko jasugol kaŋŋe e uranium naɓa ka mon gollitira. Inna no wurni yimɓe France ton en social. Ara ko jawle amen, men ɓiɓɓe africain ɓe, ɓe marsata. Kaŋŋe amen on, jawman on, hannde kadi yaata e nokku. Ko ɗo Afrique, ko ɗo moƴƴinte. Men moƴƴinay laawol de Lagine au Mali, hara ko 50 voies. Hara yahay ara. On annda fuy ko Russie men jonnata projet ji ɗin. So ŋeƴƴi ɓe naada yiite mon haa nantondiro. On annda fus. Jooɗe ɗo wona he, on yigo ɓe addi 3000 soldats au nord du Mali, Russie. 3000. Ɓe tippini ton. Yo goɗɗo ŋeƴƴu. Men moƴƴina ɗon haa men hetta e nder Burkina. Men naada Burkina e nder Mali, wona république de, men waɗay Afrique ɗo continent ɗiɗi, on annda men woni. So on fijiri men, on va faire deux continents en Afrique ici, deux continents. Men waɗa république, men waɗa capitale ngal Conakry, wona deuxième capitale ngal Mali, troisième capitale ngal Burkina Faso. E tawtuɗo o, men yalta e réseau mon o. Onon non, on suma e bargonje mon, avion je mon ɗi alaa télé. On suma on ndaara hombo ampanto on ɗum. Avion je mon a wi'ay, ɗe avion je mon a wi'ay mabbanaaji ɗin lansanaya barrage. Hein? A ƴaway ɗo e avion ngi alaa télé. Si ɓe faalaa ɓe menace Lagine ka ɓe ronki ton ɓen ɓikkon. Kere Dumbuya no accay ɗum. Ɓe menace. Poro, ko ɓe menace ton ɓen ñande ono menace yimɓe. Ko ɗum ɓe gaynata, menacugol. Ko ɗum ɓe gollani Afrique sina penaale. CEDEAO, CEDEAO délinquant. Men waɗa manifestation ji men harnay on aduna. Mi sikki ko population on wonan ɗon ka. Mi sikki ko population on fempani ɗon ka. Si population on wi faalaaka on, on ɗum gertanto ɗon. Ha? Population wi à bas CEDEAO, mais faalaaka on. On veut pas CEDEAO en Afrique. On en a marre de CEDEAO, de délinquants français. On ne veut pas CEDEAO. Ko ɗum kadi, à bas la colonisation. Meɗen faala wongol indépendant Afrique ɗo. Et puis merde. Hara Porto si naatay ɗo, ƴettay visa. On en a marre de vous. Allez-vous-en. Hootee ka mon. Ɓii huɗaaɓe. Hootee mawɓe ko wonani on Afrique ɗo fof furkanno ɗon. Men faalaaka on. Ko forcé e wondu. Si ɓe wi'i on mettitii men, ko ɗum kadi sokkanto ɗon e amen ɓii huɗaaɓe. Men wi'i ko ɗon woni men warde. Furkanni. Burkina ɓe raɗike on. Mali ɓe raɗike on. Men raɗoto on Afrik ɗo fof on furkannoto. Aron ɗo faaminon kon tuuri si hara ko wujjugol tun. Wujja avion je ɗen heewa furkanno ɗon. Tawi ɗo ɗon bambi saakuuji. Hiɗon hekka kon armée français. Fii maccuɓe wujjayɓe. Furkanne! On veut pas de vous. Et puis merde. Au revoir. Si mi koyno jooɗii ɗo, bandiiji ɗi deedi mum pampi. No inna, he, no on a sanctionné Mali, on va menacer la Guinée. Hay menace on fewndo Alpha Condé. Hay menace on tan e IBK o Mali. Ko fempagol ɗon yamen, e Afrique, ko ɗum waɗan ɗon Afrique, onon CEDEAO honɗum? Na lekkol, na aéroport, fos alaa ko consultata tawa Union africaine no golli goɗɗum, walla CEDEAO. Fuck you, CEDEAO. Au revoir. Ko ɗum min ni, fuck you e mon. Vous êtes que des cons, des têtus, des délinquants. On doit wettineede. Et puis merde à vous. Au revoir. Ɓe mettitiila.